Seo go bhain leabhar G AIRSON GAIDHEAL na G AIRSON GAIDHEAL abertil de chultar na Gael yn Alba Nuadh. A scríbte le Shelayne Hanson agus na Shelayne le Etta Moffatt agus sé ma hína eadar-theangachadh an bhéarla go Gàidhlig. So seo go scialach. Becan na dáiseach rórá, sé dúine lé a hans na Gael agus an cultúrach go bui a thuirte slór na Alba Nuadh an an imig dóid. Y dhéanann earthban is bach go chud an canan agus féin aineacha ans na Laighean Gaillimh, ha Gael na Alba Nuadh a nistis dearabh gus a nuacha go dhéanamh agus gus uaim a thuirt Gàidhligh mar luath, suas leis a Gàidhlig, suas leis a Gàidhlig. So seo go bhfuil atá táiseacha le a AIRSON Alba Nuadh. Seo go bhfuil Alba Nuadh. Sé Nova Scotia ha cloch na béarla in Alba Nuadh. As an láitin a hanig an taineann go hús. Ha Nova a cíalacha Nuadh nó úr, agus a Scotia a cíalacha Alba. Thug na Gael an Alba Nuadh enam an Gàidhlig do chuiste na háideachan fearan de huinigh. Ha Alba Nuadh mar fáirt de migamagi an fearan dúolchasach ag na túsanich na migma. Is iadsan a bheith seo an táiseach. So seo go sin mór Alba Nuadh agus é lein chiad brethúin. AIRSON Leughaidhean. Sé pádran de scríban imar gaichte a siúltarsan na chéile a ham an Leughaidhean. Ban na Gael a fí údach Leughaidhean fat líontin. Ha nis mar fáirte chultaran na Alba agus na Alba Nuadh. Futar cúch le Leughaidhean a chleachta mar chára héalachen, bhuainean agus fiús Leughaidhean smáin. Ha Leughaidhean hain ag Alba Nuadh agus ag a chula mórain éile an Canada. Nist. AIRSON Céilí. Is talis na Gael an Alba Nuadh a bhí dul i chéilí i de chéile. Sin an tam AIRSON a bhí císe scialachgan, is sinnachas, Gael árain, agus a cluich pors na ga iad an níl, cála di teolach is cáirte. A céilí futar cúteach a bhí gáil strúpach hí, a blasagad ar an cóitge, a brín na Gàidhlig agus a gíse naiachgan éiben. Nist, an na dí AIRSON damsa. Thug na Gael jifar gáin damsa go Alba Nuadh. An na damsa céim, bhí na damsa na còmhla an gáirtin teann den túb agus an casan teann leis an óla. Agus bí a bóla go meach an ruim. Car an cótach di fóm an droma. An sa damsa Gaelacha bí gáirtin an na damsan go trísc. Iad an tócail an ard agus bí an cúd chéimen go má ard von núla. AIRSON éileach. Ha éileach go cíalacha go féime do gachaí an an dúich ágal agus dachaí úri dhéanamh an an dúich éile. Uis an córas dáchiad bliana, ga Gael Alba agus hiúla tarsin a chuan hir an an badachin siúl figur AIRSON dachaí úri stéige an Alba Nuadh. Sé an hectar bhata enemal a hánig sa hu Gael go pictú an an 16 AIRSON Fial. Sé nun instrument am an fial agus violin. An sa bhéarla níor tug i den nenemas frecariche a réirtí seo sa ciúla haar a clúich. Sé bhí dam sa cála i ceann na fíle nás a ha córta i mór an dhéal. Bhí míltin te fuirt Gàidhlig ó Alba Nuadh gan clúich ag fílaran ág agus sin. Sin ag go bh fial. AIRSON Fial.
Nisht. G AIRSON GAIRSON. Bí géal an na Alba Nuadh a dúirt uaim háirithe dó tradiisiúnan. Bí na géal a cófáirteacha an gúd tradiisiúnan, cultúr agus canan go bí cáid an siúla. Tá mór an de géal Alba Nuadh a giúsachas úr mo ghulchas an teolachan agus a tuigsin go raibh rud a leabhrid a hain a bhí nad géal. Seo an isht. Na géal. H AIRSON hockey. Uchun ciad bliana Gàidhlig Scaladan an gemma hockey G na bheith AIRSON a bhí sé gemma géalach camanach. Téige Jewri. Ha camanach is a clúisce nalapa is rúmtin féwer, ach an Alba Nuadh clúiscetí in na páin is lochan rauche an Gowrie an fuair na Alba Nuadh. Sé hockey G and spores is aanselish na Canadian. I AIRSON immerteach. Jala vor ac yn seo. Rannig na géir Alba Nuadh mas de noch inelre, jalan, no bwyn. Goprichad ge crwy AIRSON bibel, y legal chrwywen AIRSON tai na hogal, agus y cwr bar. Yn je úne, chai fewn y gopad ydd barchen agus ans na menyn gwyl. Oednen, je mag yn dachi yn agal y lorag costi. Sy'n ag ai AIRSON immerteach. Yn isht, yn nahar il. AIRSON Leughadh. Sé Leughadh yn dói dúach chlói úr a dhéasacha gus a bhí blá agus gianach. Mas de noch factoríon AIRSON na hóprach a dhéanamh, chruinniche gaidhil tíimiisial a bord fata AIRSON an dúach a Leughadh. Leughaidhe agus bhuailghaidhe idir Leughadh be ruim na nára an óprach. Bí géal Alba Nuadh has a crúneacha cála a gáil na náran agus a glós a pláte chlá na himiisial a bhúirt AIRSON plach. Agus bí mór an spársach gan sin. AIRSON mín chotga. Jef sin mín chotga von grán chotga a bhís a fás an an Alba agus Alba Nuadh. Mas talad lícht na brachan a stalad chotga. Sé bíag fáil an ham bhís na géal a cúr an na móran sin bhíag a séar a chártas diwa. Stelle géal an an Alba Nuadh bhí gianna bhar an chotga. A ha ar an coltach dí bhíscad an milch. Sin an dar an chotga. AIRSON nuv. Nuv. Sé nuv calum cíile hu clíastíach bhó éidir go Alba an táiseach. Cáras míle bliana stewi sin, hug na géal an cruiteh clíastí leabhar go Alba Nuadh. Chum iad nuv calum cíile an cuine agus dhéanamíad iclasin I a hán. Bí cara géal háast a dhéantain chleachcían agus a gáil úrníon bó cruiteh an sínseidir. AIRSON áicrí. Ag féisian Cambichan agus Scotchan bí clán ág agus díocadan a brín na Gàidhlig. Agus a giúsacham an cheall eachtrií agus Bhradain na géal. Bí mór an áicrí chu seachad úne a giúsacham an chultúr agus a cófáirteacha na giúsaísad. Linn cúit taicht ha Gàidhlig agus cultúr na géal bew agus a sadabacha an an Alba Nuadh. Sin ag AIRSON áicrí. Ó bhór, caint a bherseo. Pa, AIRSON penas. Ok, gàidhlig le. Ó hiúnat, dú clán scáil a bhríne Gàidhlig an penasacha. Hará céidirte gaibh ach a bhéirle a bhrín agus úsacha. Be fenas a bhan chud slísnach fiú tíimiisial ách an scáilad.
as Joey Pennis mar seau, sgwyd môr an chloine y fryn y Gàidhlig, agus cha bhrínig at sian túgin a cha bhéir. Seanist. Airson Ryan. Sé a bhí the modern Ryan dóid bheith na Gael it céhal dhéanamh eadar-theangachadh agus an cóirsnach. Hanna Ryan tra hanna Gàidhlig agus an títe iad an cáiricha an seanachhain agus bialaris. Sé seach leachcín Gaelach a ham a bhí chud orst útach cóiach mar seo agus is snaíoh húnnepan iad an chehauna iad an úna láití go dtíchid sin davar. Sin ac an chehauna. Agus an níist Airson Scialach. Nuair héidir de Gael it chéili betún an scialach gannachcha. Sé spórs a hans an scialachan agus ha iad mar fart árid de chultar na Gael. Sár scialachan me únmach cúl, scialachan me na síchan, agus naachchan beca úra me rút an éving, nó neanach a hachad. A scialachan fémal son dúlchas agus canan is scúla. Sin ac is son scialach. Ta, son turas. O Húnata ba uachgar an ferrin in Alba son an ferrin a chud fó chúrach. Húgar in na míltinte dhéal an dachi an agad. Beter te chud an turas fata cummartach a gaan, tar sin jo chuain go Alba Nuadh. Son turas. Son úrachig. Feich gin is seo, Jalla bhórach in is seo. Son úrachig, spárs go leabhar san Jalanse. Ban na Gael fat úne bhór iad an G agus an canan héin a bhrún. Húgur ar a súltin nach ra luacham trálainn an gúltar. San bláin dú an na Gael a gúracha an gúts cúltar, le bhí a giúsacha agus a brín a Gàidhlig, a gáil an áran, a gíse scialachan, a cluichfúirt agus a damsa. Seáil sinist. Úrachach. Agus sin ac an apertil a fat matá, sin ac an apertil Gàidhlig. A och líiste tíag an apertil na Gàidhlig. Bhí na Gael a cleachcan an líistigin sin son fachcan a chuid a chéile son áraint scialachan is leabhar. Ac náam a Húnata, ba enam críomh nó lúis céilte i gach líistead son cúteacha agus an apertil liúnsacha agus a cúneacha, ag sin ac a bhí an na hin. Agus sin ac a bheith. Sin ac a G Airson Gael na Airson Gael, apertil tí chultar na Gael an Alba Nuadh. Tach belíf.